Oh. Good morning, good morning, good morning, good morning. Today is June 24, 2026. Time check, Budoy, what it is? Alas 8:08. Oo. It's, kuan yana, San Juan Day. Oo, unta waray yana baga magpapaturutapngas it at kuan, postura. Oo, kay una, uso ito nan paturutapngas. Paturutapya. Ambot yana San Joaquin kun hamaol. Testingan ta, oh. Waray kita daw, waray makita nga may-ada magtatapngas. Diri kita mapadayon kay, oh, diri mapadayon kita lagi gihap. Oo, ikaduha gihapon, no, ulo ko, siyempre, yana man lagi ta, no, pagkakaghimangaraw, ano, kay malatot baga kuan ini. Oo, kabahin, ano, an didi ha may kuan, an eskwelahan. Salit, Budoy. Ay, gud pagparot, ha, kay daan baga malikor nga. Daan malikor nga atin mo. Hunahuna dara nga damo it im panhunahunaon. Damo it panhunahunaon, mamigo la ito, nasaranggapanan naton. Ay, adi pa it at iring ato na, baga na, napikat. Napikat it at iring ato na. Kita it baga nahaha. Makarawod it iya kuan. Ampat ko naging papabay-an, eh, kay iya iton kinabuhi. Waray man it hiya paiwasay, iya man iton. Siring nga balay intalon nga. Ay, salit siring pa man. Diri ka maaram iton istorya, ikaw man kay pinanyakan hin baga kontra ha akon kay diri kamo maaram iton tunay nga istorya. Kabahin liwat iton ano, didi. Hilab an pila han mga estudyante, kada eskwelahan, kay may-ada kuno mandatory tikang kuno ha igbaw an DepEd. Nga baga ig-check kuno iton mga dara kuno iton mga bata. Oo, may-ada mga salsalon, may-ada mga hinganiban. Oo, kay totoo, ano, pira an awat. Ginoo, Ginoo ko, Señor San Miguel. Waray na, sa ukan na. Pero buwas, pira sa adlaw, bangin naman umatras it at dila. Inin, boss, manginginahanglan kita gud man, ano, mga eskwelahan. Oo, kay natag-usa ka oras kuno iton san-o magpakasulod it mga kabataan, kay ginche-check nira iton mga gamit. An pamati ko, lesson learned gihapon, ano, it mga kuan, mga kag-anak, baga manginginano, kun ano it mga dara. Labi na, ano, it baga may-ada sinisiring nga sugad hiton nga mga hinganiban. Oo nga, kinahanglanon gud talaga, no, ig-safety precaution. Oo, kapag nakuha yan, Jesus, kay na, padaw. Kay makuan iton, siring pa, magkiraas ha lawas. Ano, kita niyo kay malikurong it utok. Uy, oo, nagpinamintaron hira, ha? Angkay, good morning. Oy, maupay nga morning. Good job. Oh, nagtitikang hira pamintar. Oo, adi, adi, adi. Lugod, ano? Ganado liwat, ano? Ayaw, ha? Oh, ayaw, ha? Ayaw. Basta magsarangkay kita, ha? Oo, oo. Upaya. Oo. Lalaki kita ito. Kay usa na niya nga baga. Mano Badol. Usa na niya nga baga pangandaman. Ito na kanan kapiyestahan. Oo. Temprano pa nga nangangandaman niya iton Tanauan. Oo. O, sige, sige. So much for that. Music kita. Okay ako. Hey, sanay na akong tawaging wala, walang silbi. Sa mata nila, tambay lang na laging sa kanto, lagi. Hindi nila alam kung anong laman ng dibdib. Habang umiinom Ngumingiti ako, may bigat na di maikubli. Minsan wala akong pamasahe, wala ring baon, pero may pangarap na di kayang agawin ng kahit sino. Kaya kahit ilang beses akong madapa sa lupa, bumabangon pa rin ako kahit masakit na sobra. Sabi nila di ako aabot sa kahit ano, pero bawat pagmamaliit ginagawang lakas ko. Hindi man ako mabilis, hindi man ako sikat, pero tibay ko sa buhay, hindi madaling kumupas. Minaliit pero matibay, kahit wasak, lumalaban pa rin sa buhay. Di man nila ako makita sa taas, darating din ang araw na ako naman ang aangat. Minaliit pero matibay, di ako susuko kahit ilang beses mabasag. Kasi alam ko sa sarili ko, may lakas pa akong di pa nila nakikita. Habang sila may direksyon, ako naguguluhan, pero hindi ibig sabihin wala akong patutunguhan. Minsan tahimik lang ako sa gilid ng daan, pero sa isip ko ang ingay ng pangarap na gustong makamtan. Di ako pinalad sa marangyang simula, pero di rin ako papayag na walang ending na maganda. Kaya kahit mabagal ang pag-angat ko ngayon, ay alam kong darating din ang panahon ko. Yung mga tumawa dati, baka magulat na lang pag nakita nila ako na nakatayo sa harapan. Hindi para magyabang, kundi patunay lang na ang minamaliit noon may mararating din pala. Di mo kailangang maging perpekto para umangat. Kailangan mo lang matutong bumangon sa bagsak. Dahil ang tunay na lakas ng tao ay yung hindi sumusuko kahit ilang beses talo. Minaliit pero matibay, hindi madaling basagin ang tulad ko sa buhay. Kahit anong hirap ang ibato, tatayo pa rin ako, lalaban pa rin ako. Minaliit pero matibay, at balang araw ako naman ang aangat. Hindi dahil sa swerte lang, kundi dahil di ako sumuko kahit kailan. Yeah. Yeah. Araw-araw tambay sa may kanto, mata nila sa akin puro reklamo. Kala nila wala akong pangarap, di nila alam ako'y hirap na hirap. Ngiti ko'y pilit lang sa tropahan, pag mag-isa daming iniisip naman. Pagod na utak, pagod na dibdib, pero tuloy pa rin kahit gipit. May panahon na walan ng gana, parang lahat na lang mali ang tadhana. Pero di ibig sabihin wala nang silbi, kahit madapa, babangon pa rin lagi. Di lahat ng tahimik tamad, di lahat ng tambay pabigat. May laban ding tinatago na di kayang ikwento. Pagod lang, hindi pabigat. Nasaktan lang, kaya nanahimik agad. Di mo alam ang bigat ng pasan habang hinuhusgahan ng lipunan. Pagod lang, hindi tamad. Pinanghinaan lang ng lakas. Pero kahit wasak ang buhay, may pangarap pa rin na taglay. Minsan sa tagay doon tumatahimik, mga problema doon ko natatabi. Kahit saglit nakakalimot sa mundong puro husga at lungkot. Sa kanto lang ako humihina, kasama tropang tunay ang dala. Di man marangya ang buhay namin, pero totoo lahat ng damdamin. May mga gabing di makatulog, kakaisip paano aahon bukas. Pero di ako susuko basta kahit pagod, lalaban pa. Hey, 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 hey. Tambay ako pero may pangarap. Di porke tahimik ay wala nang pangarap. Napagod lang sa dami ng problema, pero di kailanman sumuko sa gera. Wag agad manghusga sa nakikita, di mo alam ano laban ng kapwa. Kada tao may tinatagong sugat, yung iba lang marunong magkunwaring mulat. Pagod lang, hindi pabigat. May sugat lang na di mabanggit agad. Kahit mabagal ang pag-abante, darating din sa tamang parte. Pagod lang, hindi tamad. Lumalaban kahit hirap, at balang araw makikita rin na may mararating din kami. Oh, yeah, yeah, oh, oh. Yeah, yeah. Mula pagkabata, puro hirap na ang kasama. Sanay sa butas na bubong tuwing may bagyo't baha. Habang ibang tao, sarap ng buhay ang hawak. Kami kapit lang kahit halos wala nang lakas. Minsan nakakapagod nang ngumiti sa iba, lalo na kung problema mo ikaw lang may dala. Tahimik lang ako, pero ang dami ng sugat na tinatago ko habang tuloy sa pagmulat. Maraming nagsabi, wala raw akong mararating. Kesyo tambay lang daw at puro inom lang din. Pero di nila alam, bawat gabi may dasal na sana balang araw buhay ko na may umangat. Di habang buhay nasa baba, may oras ding aangat ang kapalaran. Kahit gaano kahirap ang laban, may bukas ding naghihintay sa daan. Di habang buhay umiiyak, darating din ang panahong matatawa. Lahat ng sugat at pagdurusa, may kapalit ding saya balang araw. Maraming beses nang nawalan ng direksyon, pero di ko hinayaang tuluyang malunod. Kahit mabagal ang usad ng pangarap, ang mahalaga di tumitigil sa paglakad. Yung iba mabilis nakuha ang tagumpay, habang ako ilang beses munang nadapa. Pero okay lang, kanya-kanyang oras lang yan. Basta ako tuloy pa rin kahit nahihirapan. Sa bawat tingin nilang wala akong silbi, ginagawa kong gatong para mas magsikap pa. Ayokong manatili na lang sa gilid, kaya kahit pagod bumabangon pa rin. Pag ang buhay parang laban na walang panalo, tumingin ka lang sa taas at huminga ng malalim. Dahil minsan ang taong lugmok ngayon, sila rin ang unang aangat bukas. Di habang buhay nasa baba, kaya kapit lang kahit mahirap. Darating din ang araw ng tagumpay pag panahon mo na ang kumatok. Di habang buhay sugatan, may araw ding para sa atin. At balang araw masasabi rin, salamat at di ako sumuko. Yeah. Sa kanto lang ako madalas makita. May simpleng upo, may tingin sa bawat mata. Tambay kung tawagin, parang walang patutunguhan. Pero di nila alam, may laban sa isipan. Walang uniporme, walang opisina, pero araw-araw may iniisip na paraan para mabuhay pa. Kahit maliit ang hawak na oportunidad, ginagawang malaki para sa pangarap na hinahanap. Madaling manghusga kapag di mo kilala, pero mahirap intindihin ang buhay na sagana sa problema. Sa bawat katahimikan, may kwento ng laban. Hindi lahat ng nasa kanto ay walang pinupuntahan. Tambay lang sa paningin, mandirigma sa buhay. Lumalaban kahit madalas walang maayos na buhay. Hindi tamad, hindi pabigat. Sa mundo may diskarte, may pangarap na totoo. Tambay lang sa tingin ng iba, pero sa loob ko may apoy na di nawawala. Hanggang sa dumating eksena, pero bawat hirap ginagawang lakas sa dulo ng problema. Sa mata ng iba, wala akong direksyon, pero sa puso ko, malinaw ang misyon. Dahan-dahan man ang aking pag-usad, alam ko sa sarili ko, may mararating din sa dulo ng landas. Wag mo akong husgahan sa aking pwesto, dahil hindi mo alam ang laban na dinadala ko. Ang tahimik na kanto, puno ng pangarap na balang araw sa taas din ako aangat. Tambay lang sa paningin, mandirigma sa buhay, lumalaban kahit madalas walang maayos na buhay. Hindi tamad, hindi pabigat sa mundo, may diskarte, may pangarap na totoo. Tambay lang sa tingin ng iba, pero sa loob ko may apoy na di nawawala, hanggang sa dumating ang araw ng pag-angat. Hindi ako susuko, tuloy lang ang pangarap. Kaya sa mga katulad kong laging minamali, tandaan mo, di sukatan ang kanto sa tagumpay na makakamit. Dahil ang tunay na laban ay nasa puso at isip, hindi sa kung saan ka nakaupo, kundi sa kung paano ka lumalaban araw-araw sa gitna ng dilim. Yeah, yeah, yeah. Sa paningin nila, isa lang akong tambay, laging nakaupo, parang walang patutunguhan sa buhay. Di nila alam, bawat tahimik kong upo, may iniisip na plano kung paano aahon ako. Minsan wala akong pera, minsan kapos talaga, pero di ibig sabihin nun wala na akong gawa. Habang sila puro tingin at salita ng panghuhusga, ako tahimik lang pero gumagalaw sa isipan. Maraming beses ako nadapa at nasaktan, pero bawat sugat naging dahilan ng lakas. Kasi sa mundo na laging mapanghusga, dapat matutunan mong tumindig mag-isa. Di ako yung akala mo, hindi lang ako nakikita sa kanto. May pangarap din na dala-dala ko, kahit mabagal, aabutin ko 'to. Di ako yung akala mo, di lang base sa itsura at kwento mo. Dahil sa likod ng katahimikan ko, may taong lalaban para sa pangarap ko. Habang sila mabilis umangat sa buhay, ako unti-unti pero siguradong lalaban. Di man ako kasing bilis ng iba, pero di rin ako basta sumusuko sa gitna. May mga araw na gusto ko na sumuko, pero naalala ko kung bakit ako nandito. Para sa pamilya, para sa kinabukasan. Kahit mahirap, tuloy lang ang laban. Hindi ako perpekto, marami ring sablay, pero sa bawat pagkakamali may aral sa buhay. Kaya ngayon mas matatag na ako, di na basta-basta mababagsak ng mundo. Huwag mong husgahan ang taong tahimik, baka mas mabigat pa ang pinapasan sa likod. Dahil minsan ang pinakamahina sa paningin mo, sila pa yung may pinakamatibay na puso. Di ako yung akala mo, mas malalim pa sa nakikita mo. Kaya balang araw mapapatunayan ko na may halaga rin ang tulad ko. Di ako yung akala mo, di lang basta nakaupo sa kanto. Ako yung taong di sumuko, kahit ilang beses nang binigo ng Alay, masusugad, oh. Oh, ano na kita? Pa-Zimbabwe kita niyan adlaw, nagpa-Zimbabwe. Oo. Ada kay masusugad. Sangkay Tonyo. Oh, gido. Ano ya, di la maiha, sangkay. Sala. Oo, nakaabot na kita, tikang Zimbabwe, ah. Oo, duro hin kahaluag yana it aton frame, no? Mahusay pagkit-on. Kita na kalimpupuro nga wawalo. O, tala, so karon tala anay, again, just being your friend from another star. Siyempre, ako magpapabilin la gihap nga iyo sangkay nga mayukbo, normalista. Ay, Sangkay Tonyo, good night, sweet dreams, mama. Oh, chup chup, thank you, thank you, thank you for the music. Okay, okay, okay.